Halo guys, seperti yang kalian tahu di video kemarin aku mau unboxing. Ini kita unboxing apa ya? Penggaris dulu lah. Ini lucu banget penggarisnya. Kita coba buka. Di sini kapibara. Lucu banget. Nih. Lucu banget. Kita lanjut. Yang ini, aduh. Ini. Coba buka. Ini buku ya, buku biasa. Aduh, susah bukanya. Oh my god. Udah pakai cutter padahal gitu. Buka. Tuh ya. Coba ditarik dulu kali ya. Iya, harus tarik. Susah banget ya. Mbakku kok cantik. Mbakku. Oh my god. Apa mbakku di sini? Ya di ujung. Anu paling suka tuh pas gininya nih, bagian yang sobek paling suka. Ini ada gambar apa aja ya kira-kira? Diem. Ada gambar yang ini. Ada susah. Ini. Terus ada yang ini. Belakangnya kayak penggaris gitu ya guys. Terus ada yang ini. Lucu banget. Ada yang ini. Itu dia kayak berteduh gitu. Udah, ini ada beberapa yang sama. Oke, lanjut. Aku beli tip X. Kita buka tip X. Aduh, ini nggak pakai cutter ya. Cutter ini. Aduh, susah banget. Gimana coba? Ini cuma setengah tuh yang kebuka. Bisa kebuka, bisa. Oke, kebuka teman-teman. Ini dia. Ini lucu. Aku suka warna hijau, tapi nggak terlalu suka sih. Ini tutupnya, jadi kita bisa nutup atau nggak buka gitu. Ini tutup, ini nggak buka. Tidak lah ya. Oke, kita lanjut. Kita beli penghapus. Kalau penghapus tuh memang harus pakai cutter. Karena diplastikin gitu. Tapi kalau yang nggak diplastikin gitu enak, malahan gak usah pakai cutter. Gak usah ya. Ujungnya soalnya nih udah kelipet gini. Gak usah. Oke. Jual kucing. Nice. Kebuka. Nice, kebuka. Ini aku pilih warna hitam karena nggak cepet kotor.
Aku juga beli ini guys. Beli 2 nih drawing box. Drawing. Ini lucu. Ini gambarnya tuh ada yang ini. Sama ada yang ini. Oke, kita lanjut. Aku juga beli kotak pensil. Soalnya kotak pensilku udah kotor. Kita coba buka. Ini Cinnamoroll lucu banget. Wow, ini apa? Oh, nih depannya. Dan ini belakangnya. Sama aja lah ya. Belum. Ini harganya. Ini harganya berapa? 20-an. Kita coba buka. Isinya, lucu banget isinya, empuk. Oke, kita lanjut. Aku juga beli pulpen. Kita buka. Isinya itu ada nah ini guys, banyak banget ini, nanti dibagi sama adik sama kakak aku. Aduh, gak tahu lah. Tuh, gak tahu ini ada berapa, kita coba hitung. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12. Ih, ada 12. Oke, dan terakhir ini aku nggak beli, tapi ini aku dikasih sama sekolah. Kelihatan. Wah, hadiah. Kita coba buka. Aduh, kita buka. Nah, kita buka dong. Ini ada jajanan kepala. Kelapa. Kalpa guys, kalpa. Tulisannya kalpa. Apa tebak-tebak? Dan isinya adalah gantungan kunci. Ngapain? Gantungan kunci. Kucingnya masuk ke dalam kamar. Gantungan kunci lucu banget. Aduh. Ya ini pom-pom puren kayaknya. Bukan pom-pom puren lah, masa dia pakai baju sih kayak gini. Tapi ini lucu banget, aku suka. Iya, dia megang banana. Lucu banget. Perempuan kayak mana? Ini lumayan lah ya guys, gantungan kuncinya ini buat gantungan, buat kenang-kenangan dari sekolah gara-gara tampil apa? Tali saman. Ya. Lucu banget. Jadi segitu dulu. Bye bye.